Tide, Monday, the 23rd of March, 2020, wi gɛt a nyu Inspector General of Police na Salone. Wi want fɔ sɛn a mɛsej to am. I dɔn gɛt in ɔfis. Di prɛsidɛnt rɛkɔmɛnd am. I go tru palimɛnt. Palimɛnt apruv am. I kam bak na State House. I kam tek di oath of office. So as we speak now, the new Inspector General of Police na Ambrose Michael Sovula. I kam in a difficult time. Wetin a min, i kam in a difficult time? I kam tɛm we a lot of fake news de go arawnd di kɔntri. Ɛn definitely, na di polis, na in di gɔvmɛnt gɛt fɔ yuz fɔ krak dɔŋ on fake news. Bifo wi kam tru in apɔyntmɛnt ɛn palimɛnt ɛn ɔl da tin dɛn, sins wi de tɔk bɔt fake news, mek a jɔs se wan ɔ tu tins na ya. Nɔto naw fake news stat insay Sierra Leone. Ivin di wɔl ova, fake news de. Bɔt insay Salone, nɔto ivin naw i stat. Di we aw yu de si di fake news insay Salone, sometimes it is born of hatred. Sometimes it gets a little bit of undertone of politics. Ɛn sɔmtɛm, sɔm pipul dɛn kin wan tink se na jɔs fɔ fɔn. But however, a jɔs want fɔ tek wi maynd bak wɛn, afta January 6, wɛn di ECOMOG dɛn bin kam insay Freetown. A lot of pipul dɛn lɔs dɛn layf. Pipul dɛn we bin gɛt grɔj wit pipul dɛn. That was fake too, bikɔs dɛn kin go to ECOMOG, go lay se sɔmbɔdi de yanda we na bin rebel collaborator. Jɔs bikɔs in ɛn da pɔsin de gɛt misunderstanding. Ɛn da tɛm de, ECOMOG bin de du summary execution. We ECOMOG kam, dɛn nɔ de aks kwɛstyɔn, dɛn jɔs de se, "Udat na dis?" Dɛn shut yu. Ɔ dɛn kɛr yu go, bay di nɛks tin we yu de no, dɛn dɔn kil yu. A sabi sɔmbɔdi we day bikɔs ɔf dat. Wi lɛf da tɛm de, mek wi kam 2020. On Saturday, sɔmbɔdi jɔs pul vɔys mɛsej, se i kɔl di adrɛs na Brookfields, Bailey Street. I kɔl di adrɛs. I go to di extent, i tɔk se di pɔsin de vɔmit blɔd ɔl. Yu kɔl adrɛs, yu kɔl di pɔsin, dɛn on di reaction we di Ministry of Information sɛf go, we dɛnsɛf wan klia ɛvritin, dɛn jɔs tek di pɔsin in paspɔt wit ɔl in details dɛn, dɛn snap am, dɛn post am. Yɛs, wisɛf na Sierra Network sidɔm de, di tin we wi du, wi blɔ di paspɔt nɔmba. Ivin afta wi dɔn blɔ di paspɔt nɔmba, we di paspɔt nɔmba nɔ de sho na Sierra Network, pipul dɛn stil kam se, "E, una," bɔt if yu go na di Facebook pej, not even on the website, if yu go na di Facebook page of Ministry of Information and Communication, it is there. Bikɔs pipul dɛn kɔmplen, kɔmplen, oke, wi bin gɛt fɔ go ahead and blur the date of birth on the passport bikɔs dɛn bin jɔs snap di paspɔt. Bɔt wetin mek a de kam wit ɔl ɔf dis? It was born out of wetin? Kɔnfidɛns wan, na in di pɔsin mek di ɔdio, i kɔl di adrɛs. Dɛn pipul dɛn bigin shia. I se, "Una fɔ go de dɔŋ. Wi dɔn tray fɔ kɔl authorities dɛn." Which authority we yu tray fɔ kɔl? Just to blackmail somebody. Fake news. Di sem tin dɛn du to da Campagnaro Hotel. Se, o, Chinese dɔn day insay de, dɛn dɔn trowe am ova di fɛns. Wetin dan de? Fake news. Yu go, yu snap, yu de dɔŋ di strit, yu snap. Way yu nɔ snap di dedi bɔdi we de nia di fɛns? If na tru se dedi bɔdi bin de de, way yu nɔ snap di wan we de nia di fɛns? Jɔs fɔ pwɛl sɔmbɔdi in biznɛs. Bɔt wisɛf, wi de shia, wi de shia. Di letɛst wan naw, dɛn se, o, di British High Commission, i dɔn bigin rikɔl in staf dɛn. So sɔntɛm dɛn no sɔntin. Way yu fɔ jɔs sidɔm, yu imajin dat? Se if yu nɔ no wetin na di protokɔl dɛn, everywhere is shutting down. So let's say sɛf na tru se di High Commission want fɔ kɔt dɔŋ ɔn dɛn staf, se bikɔs ɔf fɔ gɛda wan ples ɔ mek ɛvribɔdi social, whatever, isolation or aw yu kɔl am, di distancing. Se, oke, wɛl, mek wi kɔt dɔŋ wi staf. Sɔmbɔdi dɔn kɔmɔt naw, vup, i dɔn mek ɔdio. Ɔda pɔsin dɔn rayt se na dɛn sabi sɔntin. Dat min se we yu si Liberia gɛt korona, Guinea gɛt korona, dat min se sɔntɛm korona de insay Salon, dɛn sabi sɔntin. Na in mek dɛn de kɔt dɔŋ ɔn dɛn staf. Why? Why are we like that? Yu no wetin na dɛn pɔlisi? Da wan de na bin di letɛst wan naw we bigin skata. Wisɛf dɔn tray fɔ gɛt infɔmeshɔn abawt dat, bɔt wi nɔ ebul gɛt natin yet. But just thinking about it, if they scale down, dat min se dɛn sabi se korona gɛt fɔ kam Salon. Way wi fɔ jɔs sidɔm, wi bigin bil stori dɛn? Ɛn? Way wi fɔ bigin bil stori dɛn? Bɔt wi nɔ de lan. Wi nɔ de lan. Frɔm we dis koronavayrɔs dɔn kam, wi de yɛri ɔmɔs dɛt, ɔmɔs dis, ɔmɔs dat, ɔmɔs dis. How many videos and pictures dɛn yu dɔn si? How many? How many videos and pictures dɛn yu dɔn si ɔf pipul dɛn we rili, rili gɛt affected or infected with the virus? We de biev wan kayn we ɔ we di vayrɔs kil. Mek dat de sink for a little. But take a retrospect back and think wɛn Ebola bin de. Wɛn Ebola bin de, wisɛf sɛf, na wi de go ɛn vidio snap, vidio snap, de post am na soshal midia, de post, de ɛkspoz wi kɔntri. Wisɛf sɛf, na wi bin de du dɛn tin dɛn de. Di Wɛst, yu si dɛn de du am? Yu si? Bikɔs di fia we wi bin de kriet da tɛm de ɔf Ebola, di fia we wi bin de kriet, we na wi de shia, na wi de dis, fɔ gɛt pikchɔ we yu si tayp Ebola. Kam luk how many thousands of picture de kam ɔp. Tayp coronavirus. Na dayagram dɛn, na dɛn de kam ɔp. Dayagram dɛn, na dɛn de kam ɔp. Bɔt we yu tayp Ebola, na pipul dɛn, na dɛn de kam ɔp. Bikɔs wetin du? Wi, na wi bin de snap, de put, na wi bin de vidio, de put. Fɔ di wɔl fɔ si, fɔ pipul dɛn fɔ si, fɔ udat fɔ si naw, udat nɔ fɔ si o, fɔ bil ɛni kayn wetin we di whatever. Wi go lan sɔntin out of this? We si dɛn se, was yu dɔti linin na os. Wi go lan sɔntin out of this? Naw di ministri ɛn ɛvribɔdi ɛls we de insay infɔmeshɔn, di midia, wi ɔl fɔ de rimaynd pipul dɛn se, was yu an, dis ɛn dat. Naw, na fɔ de jɔs de kam fɔ de debunk fek nyuz dɛn. Fɔ de debunk fek nyuz, se, o, nɔ, da tin de we yu yɛri nɔto tru, na fek. E, na fek. E, na fek. Lɛk a tɛl pipul dɛn, tray fɔ gɛt a trusted source fɔ yu infɔmeshɔn. Bikɔs we yu gɛt a trusted source fɔ yu infɔmeshɔn, trɔst mi, nɔto ɛvri kayn tin we yu yɛri go muv yu. Nɔto in go muv yu. So a de pliz apil se, Sierra Leoneans, we can do better. We can do better. We definitely can do better. It's no more fun. Bikɔs lɛ wi se da fek nyuz de, yu endanger the life of the person, yu gi di adrɛs, ɛvritin. And it was true, di pɔsin bin de de. Bɔt dɛn se na Italy i kɔmɔt, nɔto ivin Italy i kɔmɔt. Bɔt sɔmbɔdi dɔn bil stori fɔ am. If yu chɛk fayn, sɔntɛm na sɔmbɔdi we yu gɛt ishu wit. Dɛn nɔ du am to Abdulrahman Naya? Sɔmbɔdi we kin kɔl na dis program, i kɔl on Saturday ɛn tɔk am se in ɛn sɔmbɔdi bin de gɛt go back and forth na di Facebook pej. Bifo yu no it, di pɔsin dɔn go, i dɔn go tek in pikchɔ dɛn, dɔn go mek se na di fɔs Salon pɔsin dis we di COVID-19 dɔn kil. Na so wi fɔ biev? A no se a lot of wi naw, wi gɛt tɛm na wi an bikɔs wi de on lockdown. Wi gɛt tɛm na wi an, wi gɛt bɔku tɛm na wi an naw. So if you go on Facebook, you go on social media, ɛvribɔdi de du vidio. Ɔlman de du Facebook Live. Bɔt na ɛvri infɔmeshɔn we de awt de na in kɔrɛkt? Se bikɔs na waytman tɔk am, dat min se na tru? Se bikɔs na Arab man tɔk am, dat min se na tru? Se bikɔs na mi kɔmpin blakman tɔk am, dat min se na tru? Get you a correct source. Get you a correct source. Na in mek a se naw wi gɛt a nyu Inspector General of Police. In de kam in we di gɔvmɛnt naw de se in de fɛt fɔ curb fake news. Bɔt di polis gɛt fɔ du dɛn jɔb responsibly. Ɛn wi ɛkspɛkt di nyu Inspector General of Police fɔ gɛt in A game without fear and favour. Wi kɔnstityushɔn, na in se na di prɛsidɛnt na in de pik udat fɔ bi Inspector General of Police. So that is not what we are going to debate now. Until wi gɛt a constitution fɔ chenj, trust me, di ishu we wi go wan diskɔs, wi go lɛf am, de diskɔs abawt wetin di kɔnstityushɔn in se. Dɛn di kɔnstityushɔn na in se dan de. Dan de na laid down rule. Fine, we want it to change. Na in mek wi dɔn tray fɔ gɛt di kampen. Wi gɛt fɔ kɔl Abdul Fatoma, mek i kam gi wi update on da kampen de. Wi kɔnstityushɔn, wi rayt, wi nid dɛn fɔ chenj am. If yu want mek di prɛsidɛnt nɔ apɔynt di Inspector General of Police egen, mek wi put am de ɛn i gɛt amended. Bɔt fɔ naw, na so di kɔnstityushɔn se. But however, in discharging his duties, udat fɔ de paramount to am? Na di wan we gi am jɔb, ɔ di pipul dɛn we i de sav, we na dɛn taks mɔni dɛn de tek pe am? Bikɔs fɔ naw, yu aks ɛnibɔdi bɔt Salon polis, dɛn go tɛl yu se, o, na di government of the day, na in dɛn de sav. So wetin na di mɛsej we yu wan sɛn to the newly appointed Inspector General of Police? Like I said, na wetin di kɔnstityushɔn se, na so dɛn tek bring am kam insay. Bɔt mek wi lisin aw di deliberation bin apin na palimɛnt in getting Ambrose Michael Sovula approved. Listen to this. Mr. Speaker, honorable members, the Committee on Appointments and the Public Service that is responsible for vetting presidential nominees and selecting the most fitted and qualified persons to serve in the public offices met on Thursday, 19th March, and interviewed five presidential nominees for appointment to the following positions. One, Inspector General of Police. Two, Executive Chairman, Board of Directors, Environment Protection Agency. Three, two members, National Drug Law Enforcement Agency. Four, member, Board of Directors, Sierra Leone Local Content Agency. Honorable Sidi Mohammed Yunis, Na di chiaman fɔ di Committee on Appointment and Public Service bin de prizɛnt to mɛmba ɔf palimɛnt dɛn di fayv pipul dɛn we Prɛsidɛnt Bio pik dis biɛn tɛm fɔ wok na difrɛn sɛktɔ dɛn. Afta dis kɔmiti bin dɔn intavyu dɛn pipul ya fɔ mek dɛn go apruv dɛn, we bin mek plɛnti mɛmba ɔf palimɛnt dɛn bin kɔnsan bɔt di apɔyntmɛnt ɔf di Inspector General of Police, Ambrose Michael Sovula, bɔt di kayn ɔf lidaship we i go kam wit na di fɔs. We dis mek di Honourable Member of Parliament fɔ Constituency 077 na Poloko District, Kaffu Bullom Chiefdom, Honourable Abdul Kargbo, bin kɔl ɔn di Inspector General of Police fɔ bi indipɛndɛnt we i de du in wok. The police has contributed immensely to the insecurity of our state. Thank you. Thank you. The state in the institution that are not independent create problem and insecurity. The Kabala incident is still fresh in our mind. The Mile 91 incident is still fresh in our mind. Tell them, tell them. In the elections at 110, the current appointee, AIG Sovula, was there. It was in his presence that civilians were destroying ballot boxes. None of those culprits were arrested. Only me, Honourable Abdul Kargbo, was arrested. I pray that we come to that time as a nation when people will begin to respect their offices than the position they hold. The police is an independent institution that should not be remote controlled by any arms of government. Honourable Ibrahim Tawa Conteh na di Member of Parliament fɔ Constituency 132, we kɔba sɔm pat dɛn na Lumley. Insɛf bin tɔk bɔt di ɛkspiriɛns we i dɔn gɛt wit di polis. Thank the Honourable Abdul Kargbo of Constituency 077 for also reminding me of the ordeal I passed through in the hands of the Sierra Leone Police under the APC. By the time I was attacked at Kaningo, it was way after the 7th of March, then I was an elected member for Constituency 132. I was severely beaten and I'm still carrying the mark of the APC. There is no better person whose nature the Almighty God has built with very special aesthetic characteristics like the current appointed IG of the Sierra Leone Police. So there is no doubt in my mind that with his appointment and eventual approval by this House, Sierra Leone and the Sierra Leone Police will be transformed to a force for better. As di we we di polis dɔn de du dɛn wok na di kɔntri na big kɔnsan to plɛnti pipul, ɛn sɛf di difrɛn ripɔt dɛn we dɔn de kɔmɔt bɔt dɛn wok na wan ishu we di lida fɔ di National Grand Coalition Party na palimɛnt, Honourable Kandeh Kolleh Yumkella, bin drɔ di Inspector General of Police in atɛnshɔn to. The late Alhaji Ahmed Tejan Kabbah, the man who built many institutions to underpin the democracy of our country, saw it fit to create a professional police force. And Honorable Tawa described what happened to them under two regimes, Alassane and Alusine. You realize that the public does not trust the police. Anymore, anymore. There is an Amnesty International report reviewing 2014 to 2017. There are other reports now that have come out reviewing 2018 to 2019. The issues are the same. Too much police brutality. You are inheriting a big challenge. You have to restore public trust in the police to become a force for good. Afta di dibet frɔm difrɛn mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, di Spika, Honourable Chernor Abbas Bundu, bin aks di Ɔs if dɛn fɔ gri fɔ dɛn pipul ya. The question is that the 12th report of the second session of the Committee on Appointments and the Public Service be adopted by the House, and that the recommendations contained therein be approved. All those in favor say aye. All against say nay. The ayes have it. Mɛmba ɔf palimɛnt dɛn de op fɔ si se dɛn pipul ya du di wok we di prɛsidɛnt dɔn pik dɛn fɔ du. Fɔ Radio Democracy, Princess Pearce de ripɔt. Wi want fɔ tɛl Princess Pearce tɛnki ɛn di manejmɛnt ɔf Radio Democracy, bikɔs na tru dɛn mek wi ebul fɔ gɛt dis patikyula klip we wi ple na di program. Yu yɛri wetin Honourable Abdul Kargbo of Constituency 077, Kaffu Bullom, Obalungie, wetin i se. Yɛri wetin Ɔnɔrebul Tawa se. So di polis we bin de, ɔ di akt we di polis kin put ɔp during the previous regime, sem we so, na insɛf de se in de si naw. Like I said, wetin na yu ɛkspɛkteshɔn ɛn wetin go bi yu mɛsej to the newly elected or selected, to the newly selected by the president, Inspector General of Police, Ambrose Michael Sovula? Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, good evening. Pipul, na Musa na in de kɔl frɔm Island. Yɛs, Musa, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu yon mɛsej? My own message fɔ wan Bob Motpa. A dɔn lisin wetin Ɔnɔrebul Kandeh John Kella se. Wetin mi de tray fɔ se, a jɔs wan ad mi yon de. Wetin i tɔk abawt dis Alhassan ɛn Lansana, dis APC ɛn SLPP. Dis tu pati na rely na, aw dɛn de kɔl am sɛf? Bɔt na di mɛsej naw we wi de sɛn to the newly Inspector General of Police. So wetin na yu mɛsej to am? Mi yon mɛsej to am se natin nɔ gɛt fɔ chenj, Triple A, bikɔs dɛn polis de, di Inspector General, dɛn ɔl de ɔnda di gɔvmɛnt. Na di influence of the government, the government of the day. So natin nɔ gɛt fɔ chenj. Di sem tin we de apin frɔm SLPP, na di sem tin gɛt fɔ apin. Bikɔs wetin wi de tray fɔ se na, di polis na Salon, dɛn nɔ indipɛndɛnt. Dɛn nɔ indipɛndɛnt. Yu nɔ min se na out of their own, dɛn de tray fɔ protɛkt dɛn yon jɔb. Bikɔs if dɛn nɔ ebul lisin to the present government, dɛn gɛt fɔ pul ɔnda pawa. So di onli tin, dɛn nɔ gɛt no ɔpshɔn. Dɛn gɛt fɔ lisin to dɛm. Wetin dɛn gɛt fɔ tɛl dɛm, na in dɛn gɛt fɔ du. So if na dan de de apin, lɛ wi se, lɛk aw yu de se, if na dan de de apin, so yu nɔ gɛt ɛni mɛsej we yu go tɛl am? Nɔ, a go tɛl am di mɛsej, bɔt na in mek a de tray fɔ tɔk. If yu go tɛl am di mɛsej, na in mek a de tɛl yu se i nɔ gɛt ɔpshɔn. A go tɛl am se mek i chenj ɔl di pas polis dɛm, ɔl di pas inspɛktɔ ɔf polis dɛm we dɛn bin de, they are lawless, dɛn nɔ de go, bikɔs naw ivin di uman, ivin pipul dɛm, dɛn nɔ gɛt rayt. If dɛn wan demonstrate for their own human rights, di polis de stɔp dɛm. Dɛn de brutalize dɛm, dɛn de bit dɛm, dɛn nɔ de alaw dɛm fɔ pipul dɛm go awt fɔ dɛn express their democratic view about the state, about wetin de go ɔn. So di polis de stɔp dɛm. Way di polis de stɔp dɛm? Bikɔs di gɔvmɛnt de tɛl dɛm se mek dɛn nɔ go awt fɔ dɛn express dɛn view. Ɛn dis wi de tray fɔ tɔk se dis na democratic, wi de tɔk se fɔ se na democracy. So we dɛn de stɔp di pipul dɛm fɔ dɛn nɔ express their political opinion for their own freedom. So mi de tɛl di inspector of police, plis, we i dɔn tek ova so, plis, mi, if i de yɛri mi so, mek i, if i de ɛni say so, if i de lisin to mi, mek i gi di pipul dɛm fridɔm. If pipul dɛm wan demonstrate di democratic view, dɛn wan tɔk, mek i gi dɛm chans. I nɔ min se i gɛt fɔ stɔp dɛm. Lɛ dɛn stɔp bitin pipul dɛm. Lɛ di jɔstis de. I nɔ min se bikɔs dis gɔvmɛnt dɔn apɔynt yu, yu go jɔs go bay wetin dɛn tɛl yu nɔmɔ, na in yu fɔ du. I jɔs de, i fɔ de fɔ pipul dɛm, nɔt fɔ di gɔvmɛnt. Bikɔs gɔvmɛnt de kam ɛn go. So yu as a polis, we de ɔnda as inspector of police, yu du di rayt tin fɔ di pipul dɛm, nɔto fɔ di gɔvmɛnt. So wetin mi de tray fɔ se, na dis a go tɛl di nyu inspector of the police. All right, thank you very much, Musa. Thank you. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛs, Triple A, na Adama, a de kɔl frɔm New York. Yɛs, Adama, yu gɛt di platfɔm. Yeah, as I hear everything you say, it's absolutely true. Wi nɔ de tɔk bɔt Africa, Sierra Leone now. Let's talk about the whole continent of Africa. I mean, when this is gonna stop, wi nɔ lɛk wisɛf. Oke, as lɔng as wi nɔ lɛk wisɛf, wi de lɛt di foreigners de go in ɛn du whatever they want to do with our resources. This has been going on for many, many years. So let me not even go further. Now that we, some of us we de na ya, we the diasporas, na wi de create more problems to our people in that part of the world. I mean, how many pipul we de na Sierra Leone naw, let me say, we de gɛt tɛm ivin to lisin to redio, to even, let me say they have television. They have access to TV. So whatever some of these people dɛn de se to dɛm, dɛn biliv am. Bikɔs dɛn nɔ lɛk dɛnsɛf. And most of these people, let me tell you something. Some of them will never go back to that part of the world. You know why? Because dɛn dɔn already bɔn di brij bifo dɛn krɔs it. You see, this is our problem. Ɛn wi go na dat, some of us go na da ples de, we always have problem with the people dɛn we de ova de. Oke, dɛn nɔ wan ɔndastand fɔ se we all start somewhere. Everybody get a role to play. Oke, if dɛn si yu, dɛn nɔ wan no usay yu kɔmɔt. It's now usay yu de go. Oke, already dɛn bigin fɔ et yu. Oke, I see all the commercials, I see all the performances, I see all di pipul dɛn de gɛt togɛda, ɔl di pipul dɛn de tich pipul dɛn aw to wash their hands, ɛn dɛn de go to tɔk to pipul dɛn from place to places. I'm very happy about that. You see, I know wi pipul dɛn, they are capable if we all come together. Okay, so I hope wi we wi de na ya, lɛ wi mek a better judgment. Lɛ wi mek a better conversation rather than just bring all kind of nonsense dɛn de tɔk about fake news and this and that, bikɔs dɛn nɔ gɛt natin to do, mostly with their own lives na ya. Because I say to you today, Triple A, I'm saying this for fact. Okay, I si sɔm pipul dɛn na dis pat ɔf di wɔl, oke, United States of America. Dɛn kam fɔ kam du a tin na ya fɔ bɛtɛ dɛnsɛf. All they do is just run around, showing off, instead of even ɛp dɛn yon pipul dɛn na da kɔntri de. A no fyu pipul dɛn we dɛn de so. Mi nɔ de kɔl nem. Okay, so I thank you very much for giving me the opportunity to express myself. Thank you. All right. Okay, thank you very much, Adama. Thank you. You're welcome. All right. A tink se Adama de tɔk on the response of the fake news. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, dis na Omega. A de kɔl frɔm Cyprus. Yɛs, Omega frɔm Cyprus. Yu luk de usay nɔys smɔl. A nɔ no if yu kin waka kɔmɔt yanda smɔl, bɔt yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu mɛsej to di IG? Well, basically, first and foremost, wi lɛk fɔ congratulate am bikɔs na a new appointment we wi ɔl de luk fɔ mek i ebul deliver. Bɔt mi only concern na dat we a tink se a nid fɔ share na dis platfɔm fɔ mek insɛf ebul gɛt am, na dat lɛ i tray fɔ polis di kɔntri objectively. Bikɔs on one or two instances, wi dɔn si am as an operative police, bɔt dis capacity we i de kam sav, i de sav am for the interest of Sierra Leoneans, not a political party. Mek i jɔs ensure se dɛn gɛt di Police Partnership Board, i tray fɔ wok wit dɛn. Dɛn i ensure se i put more effort, emphasis on the disciplinary committee of the police, because with all those institutions set, I guess i go ebul manej di police force objectively. So dis na an opportunity fɔ am, lɛ insɛf ebul showcase in management skills fɔ mek wi ebul gɛt a peaceful Sierra Leone. So na dat na jɔs mi yon mɛsej to am. All right, thank you very much, caller. Thank you, sir. Yeah. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Na mi? Yɛs, yɛs, na yu. Yeah, yeah, mi nem na Brahima. A de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Brahima, yu gɛt di platfɔm. Yeah, pipul go tɛl yu thank you for the opportunity and the forum. Mi yon is simple. Mi yon mɛsej we a gɛt. Okay. Bɔt a no se i nɔ go ebul fɔ apin. Mi yon mɛsej is, lɛ di nyu Inspector General, lɛ i bi independent. we i swia in, if in na Muslim ɔ Kristian, whatever buk we i swia bay, i put in an de fɔ sav di pipul ɔf Sierra Leone. I nɔ put am fɔ sav, fɔ se, a de fɔ difɛnd di gɔvmɛnt, tek go. Nɔ, nɔ. Yu de fɔ sav di pipul ɔf Sierra Leone. Na dat na yu tagɛt. Nɔto di gɔvmɛnt ɔf di de. Ɔldo sɔm pipul dɛn de tɔn am arawnd, se na di, o yɛ, yu de sav di gɔvmɛnt ɔf di de, bɔt na di pipul ɔf sav. Bɔt wi no se dat nɔ ebul fɔ apin. I nɔ ebul fɔ apin. Lɛk wi we dɔn te inɔf. Wi we dɔn te inɔf. Lɛk frɔm Siaka Stevens in dez. Siaka Stevens in dez, a mɛmba vɛri wɛl bikɔs mi na bin tineja dɛn tɛm dɛn de. So a no vɛri wɛl frɔm Siaka Stevens. Wi no wetin bin de apin. Frɔm da tɛm de, udat bin gɛt sɛns frɔm Siaka Stevens in dez to naw, yu go fɛn ɔt se di polis dɛn biheviɔ na di sem tin. I nɔ chenj in abawt 20 to 30 ia. I nɔ chenj. Di sem we dɛn de biev Siaka Stevens in dez, na di sem we dɛn de biev. Ɛni gɔvmɛnt we de na pawa, a nɔ no if na wetin di gɔvmɛnt de tɛl dɛn ɔ na dɛn de tray fɔ satisfay di gɔvmɛnt, na di sem we dɛn de biev. Dɛn nɔ de alaw no disɛnt. Nɔ, i nɔ tan lɛk se wi de in dimɔkrasi. Ɛnitin we dɛn want am, i pas ɛnitin we dɛn nɔ de alaw pipul dɛn fɔ dɛmɔnstret. Ɔ da rɔbish pɔlisi we dɛn gɛt se we yu rayt fɔ ɛni pamit, yu fɔ gi dɛn 21 dez notis. Wi si risɛntli, wi we de wach nyuz, wi si risɛntli, a nɔ no wich, a tink na Malawi ɔ wan ɔf dɛn kɔntri na Southern Africa, we di pipul dɛn go fɔ protɛst alɔn. Wi want rial dimɔkrasi. Wi nɔ want polis. Ɛni gɔvmɛnt we de kam, dɛn de, as pipul dɛn se fɔ go protɛst, una de biɛn dɛn. Dɛn nɔ fɔ protɛst. Dɛn nɔ fɔ protɛst. Ɛn ɛnitin, tin de go bad, pipul dɛn nɔ fɔ protɛst. Na ɔl dɛn tin ya bin lid to di sivil wa na Salon. Dɛn stil nɔ lan lɛsin yet. Bikɔs pipul dɛn fɔ gɛt rayt fɔ vɛnt dɛn anga agens di gɔvmɛnt. Bɔt pipul dɛn go se, "O, na wetin dɛn kɔl kwik tifman go kam insay kam tek ova di protɛst." Nɔnsɛns. Pipul dɛn gɛt rayt fɔ protɛst. Dɛn gɛt rayt fɔ protɛst. So na dat wi we kia bɔt dimɔkrasi, na dat wi kia bɔt. A nɔ kia wetin pɔsin tɛl mi. We i kam, i kam fɔ sav di pipul ɔf Sierra Leone. Nɔto fɔ protɛkt da gɔvmɛnt we de na pawa, we dɛn du ɛnitin we bad, dɛn nɔ fɔ protɛst agens dɛn. Nɔ. Lɛ i sav di pipul ɔf Sierra Leone. Bɔt wi no se dat nɔ ebul fɔ apin bikɔs so lɔng as una di prɛsidɛnt na in de chuz dɛn. As wi gɛt da nɔnsɛns we dɛn de se di prɛsidɛnt na in de aya, na in de dis, na in de dat, na in mek dɛn fɔ pul da disishɔn de na di prɛsidɛnt in an. Dɛn fɔ gɛt an indipɛndɛnt bɔdi. Nɔto lɛk naw di vays prɛsidɛnt na pat ɔf di polis bɔdi, dɛn fɔ pul am de. So bɔdi we na apolitikal bɔdi, we nɔ pɔlitikal, na dɛn fɔ de apɔynt lɛk di inspɛktɔ jɛnɛral. So dɛn go gɛt di rayt pɔsin. Bɔt dis wan na di prɛsidɛnt apɔynt am. Wetin yu ɛkspɛkt? Na di gɔvmɛnt na in go wetin dɛn kɔl. So mi nɔ ɛkspɛkt ɛnitin. A nɔ de ɛkspɛkt ɛnitin gud kɔmɔt de ɛniwe. So, bɔt na wi kɔntri. Lɛ wi op fɔ di bɛst ɛniwe. So thanks very much. A de kɔntinyu fɔ lisin. All right, thank you very much, Brima. Thank you, sir. Okay, bay. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Good evening to Sierra Network and the whole family. Dis na Abubakar Kamara de kɔl frɔm UK. Yɛs, Abubakar, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu mɛsej? Oke, mi mɛsej to di nyu Inspector General of Police. First of all, a de kɔngratyulet am fɔ di pozishɔn we i dɔn gɛt, bikɔs a biliv se na di ayɛst pozishɔn naw ya ɔn di polis fɔs. Bɔt mi mɛsej to am, as far as in as an Inspector General of Police, i kam fɔ kam sav di neshɔn, i nɔ kam fɔ kam sav di prɛzɛnt gɔvmɛnt in pawa. Na dis a wan lɛ i no. Bikɔs di rizin biin, wi dɔn si time and time again we Inspector General of Police de kam, instead of serving the nation, i de tek di intrɛst ɔf di pipul dɛn we dɛn put am insay. Ɛn a biliv se na wan eria dat we wi nid fɔ kam into leta. Naw wi nɔ go kam tɔk ɔn dat, but definitely we need a constitutional amendment on this area. Di apɔyntmɛnt ɔf di Inspector General of Police, i nɔ fɔ kɔmɔt frɔm di prɛsidɛnt. A biliv se by amending that small part of the constitution, dat de mek a rum fɔ dɛn, fɔ lɛ dɛn ebul sav di pipul dɛn fairly. Bɔt if na di prɛsidɛnt de apɔynt dɛn, obviously dis pipul dɛn nɔ go ebul kam, dɛn exhibit dɛn job di we dɛn sɔpoz fɔ du am. Wi dɔn si am time and time again na Sierra Leone we di Inspector General of Police, instead of dɛn yon job, dɛn yon primary job as a police officer, dɛn de fɔ secure life and properties of the people of the state. Bɔt wi nɔ de si am, i nɔ de apin. So mi de beg dis man fɔ lɛ i kam, even though in na sɔmbɔdi we appointed by the president, bɔt lɛ i tek dat aside ɛn lɛ i sav di pipul ɔf Sierra Leone fairly. If dat apin, a biliv se wi go gɛt jɔstis ɛn pis na da kɔntri de. So naw, in na di nyu man we dɔn kam na di ɔfis. A biliv se i fɔ kam into dis security, i fɔ step up on security, luk at dis fake news. Dis ɔl fɔ stɔp. I nid fɔ kam into dis, fɔ lɛ insɛf we ebul strɛch in an, mek shɔ se dɛn wan dɛn we de pas ɔl dɛn bad bad nyuz dɛn we bi se i nɔ sɔpoz fɔ sɛn na di pipul dɛn, we pipul dɛn, most ɔf dɛn nɔ go skul. Dɛn nɔ sabi. If dɛn tɛl dɛn wan gret tin, dɛn jɔs de skata am. I de kɔz a lot of chaos and anarchy na di kɔntri. So wi nid fɔ si se dis man kam into dis ɛn adrɛs dis eria. All right, thank you. Again, yu si, oke, a jɔs wan kam into dis Ibrahim Tawa Conteh, dis member of parliament we ɛksprɛs in yon views about the police. Wi si wetin polis dɔn du, ɛn dis man we dɛn apɔynt, we i bin de in a point wherein pipul dɛn destroy ballot boxes we na taxpayers' money. Ɛn natin nɔ apin, no arɛst nɔ apin. Instead, sɔmbɔdi we nɔ gɛt natin fɔ du wit dat, na in dɛn arɛst ɛn detain. So ɔl dis, wi de beg dis man fɔ lɛ i luk into dis. A no se wi nɔ go jɔj am by in past, bɔt naw i dɔn kam into pawa. Lɛ i mek shɔ se i du wetin i sɔpoz fɔ du fɔ di kɔntri ɛn fɔ di Salone pipul dɛn. So dis na mi tek dis fɔ tide. All right, thank you very much, Abubakar. Thank you. No problem. You're welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Triple A, gud ivin. Dis na Rahman. A de kɔl frɔm London. Yɛs, Abdulrahman, yu gɛt di platfɔm. Oke, Triple A, thank you very much. Ɛn dɛn thank you fɔ dis fake news we yu tɔk bɔt tide bak. Bikɔs dis, i de rili de ambɔg wi kɔntri, ɛn naw i dɔn bigin ambɔg wi personally. Yu si, so i gud we yu rɔb mɔt pan am de bak tide. Di mɛsej we a go ebul gi dis nyu IG we wi dɔn gɛt na di kɔntri, na dis dɛmɔnstreshɔn we i nɔ de alaw fɔ lɛ pipul dɛn dɛmɔnstret. Demonstration na a part of democracy. Yu nɔ go se di kɔntri i gɛt democratic. Di MCC bak na di sem prɔblɛm, di SLPP bak na di sem prɔblɛm dɛn de pan. Yu no, lɛk wetin Kandeh Yumkella se, se it's Alusine and Alassane. Dɛn ɔl tu jɔs de biev di sem we. Dɛn ɔl tu jɔs, they are just as bad as each other. Fɔ lɛ pipul dɛn dɛmɔnstret, dat min se pipul dɛn nɔ api fɔ sɔntin. So pipul dɛn nɔ go go na bush go tɔn ribɛl. Fɔ di sek if APC bin gi am chans fɔ lɛ i dɛmɔnstret di tin dɛn we i bin gri fɔ, sɔntɛm wi nɔ fɔ bin ɛnd ɔp wit 10 years civil war na da kɔntri de. So di polis jɔs fɔ mek shɔ se, bikɔs fɔ go gi pipul dɛn 1 mɔnt fɔ notis dɛn fɔ lɛ dɛn ebul dɛmɔnstret pan sɔntin. Sɔntɛm te da 1 mɔnt de de kam, di intrɛst dɔn day. Pipul dɛn nɔ gɛt intrɛst egen bɔt da patikyula ishu de. Pipul dɛn fɔ gi di polis 2, 3 dez notis. Polisman nɔ gɛt ɔfis. Polisman na fɔ gayd prɔpati dɛn. We yu si pipul dɛn de na strit, dɛn kɔl am imajɛnsi. Dɛn go de, dɛn go sɔlv da ishu de. Bɔt fɔ se 1 mɔnt, da prɔblɛm de we dɛn want fɔ dɛmɔnstret fɔ da aydia de, sɔntɛm i dɔn pas, di tin dɔn kul dɔŋ. Yu si, dɛn di las wan we a wan tɔk na bɔt dis Inspector General, na dis ishu we apin na da, na we di las gay kɔl tɔk bɔt, Abubakar. Da ishu we Tawa, Honourable Kargbo tɔk bɔt na constituency 101. Dis jɔs fɔ ɛng pan am naw. So i dɔn lɛf to in di IG, we nɛks ilɛkshɔn dɛn gɛt fɔ kam, if ɛnitin lɛk dat apin, fɔ mek i put stop into it. He was there. I nɔ tek no akshɔn. At the end of the day, di wan dɛn we nɔ kɔnsan, na dɛn dɛn go ol. Luk da bɔbɔ we dɛn go shut na di MP in os, di interior minister. Te tide, di bɔbɔ we dɛn shut, na in dɛn go put bak na prizin. Dɛn nɔ arɛst nɔbɔdi. You know, there is no justice in Sierra Leone. Ɛn di polis dɛn de de. Di polisman we shut, dɛn nɔ sɔsten am sɛf. Di bɔbɔ in de na polis, na prizin. In yon dɛn dɔn injɔd. Dɛn nɔ chaj am. Wetin i kɔmit? Yu si? So, Triple A, mi yon notin sɛf nɔmɔ, na dis dɛmɔnstreshɔn mɔ. Lɛ di polis mek a klia gaydlayn we go sho wetin pipul dɛn fɔ du fɔ dɛmɔnstret. 1 month is too long. It's too long. Fɔ lɛ pipul dɛn wet 1 month bifo dɛn dɛmɔnstret. Thank you very much, Triple A, for the forum. All right, thank you very much, Abdulrahman. Thank you. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, you talking to me? Yes, sir. Yeah, this is I dey call from US. Yu gɛt di platfɔm, sa. First of all, I want congrat the guy for the position wey dɛn gi am, yu no. Ɛn si, i dɔn de na di polis fos for some time, i no what the job entails. So, we dɛn put am de, i sɔpoz to go ɛn pafɔm. I would say i nɔ go tɔn to another footstool, yu no, jɔs de nɔmɔ, lɛ pipul dɛn ɔl de wok ova in, jɔs yuz am as a footstool, yu no. That's the message nɔmɔ I gɛt frɔm am. Thank you. Thank you very much, Ayo. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, na mi nem Jonathan. I de kɔl frɔm Finland. Yɛs, Jonathan, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu mɛsej? First of all, I tɛl una ɔl tɛnki fɔ una tireless wok we una de du. Sɔmtɛm a kin de na bɔs de lisin to di program. A tɛl una tɛnki fɔ we una de gi wi di rayt nyuz ɛn ɛvritin. Ɛn dɛn, mi yon kɔntribyushɔn, a wan mek am kwik bikɔs nɔmali a kin ɔlwez tɛl pipul dɛn se Salon prɔblɛm, yɛs, di prɛsidɛnt ɛn di gɔvmɛnt go tray di big pat we pipul dɛn we fɔ tray fɔ mek Salon go bifo na di polis. First of all, I wan kɔngratyulet dis Inspector General of Police. A go pre Gɔd se lɛ Gɔd gi am ɔl di strɛnt ɛn ɔl di ɛnaji fɔ mek i go ebul fɔ takul ɔl di prɔblɛm dɛn we wi gɛt. I nɔto izi jɔb i dɔn stɛp in fut pan so. A dɔn lisin to ɔl kɔla dɛn ɛn ɛvritin. Bɔt a de pre fɔ lɛ Gɔd gi am di spirit, lɛ Gɔd motivet am mɔ fɔ mek i gɛt ɛdyukeshɔn, fɔ mek i ebul rul wi. Salon nɔto tide wi dɔn gɛt polis prɔblɛm, bɔt at list dis na di 21st century, insɛf go lan. Di ɔda mɛsej dɛn we a gɛt fɔ am na dis, in yon polisman dɛn arawnd dɛn, di wan dɛn we de insay di polis, i gɛt fɔ chɛk a lɔt. Fɔ ɛgzampul, sɔm pas tɛm dɛn de, pipul dɛn we de na polis we wɛr yunifɔm ɔ whatever, dɛn nɔ dizav fɔ bi polis. Yu gɛt fɔ rili du a lot of scrutiny within di polis, within dɛnsɛf insay. Ɛn dɛn tu, wi gɛt fɔ gɛt mɔ ɔf sivilian polis, ɛspɛshali we dɛn de tɔk bɔt fek nyuz ɛn ɛvritin. Bikɔs ya, na Finland we wi de so, fɔ lɛ yu si polis na strit i wɛr yunifɔm, trɔst mi, na we i de in dyuti ɛn dɛn ɔlwez de na motoka. Bɔt most ɔf di tɛm, mi na bɔs drayva, polis na fli dɛn de kam insay bɔs. Ɔlwez dɛn na sivilian. If wi gɛt dɛn kayn polis dɛn de insay Salon, dɛn ɛksikyut am mɔ. Lɛk we dɛn de tɔk bɔt fɔ dɛmɔnstret so, bikɔs ivin within insay di dɛmɔnstret, yu nɔ go no if di polis de de, yu go no ɛgzaktli if yu bigin praktis di modern day policing, especially this 2020 or the modern world of policing, yu go gɛt a lot of ɛp frɔm dɛn. Once more, dɛn gɛt chalɛnjis. A no se dɛn gɛt chalɛnjis bikɔs dɛn nɔ gɛt ikwipmɛnt dɛn. Lɔt ɔf ɔda tin dɛn we wi de gɛt we na prɔblɛm dɛn lɛk chɛkpɔynt, braybin. Wi dɔn si di las tɛm we na dɛn blɔga dɛn bin de kɔmɔt frɔm, aw dɛn kɔl am, we dɛn, a tink dat na imigreshɔn ɔfisa dɛn. Bɔt i rili gɛt fɔ stɛp ɔp. A pre dat Gɔd go gi am di strɛnt ɛn Gɔd go gi am di abiliti. Mi nɔ de kam fɔ kam put am dɔŋ bikɔs i nɔ stat in jɔb yet. Bɔt a de pre Gɔd, lɛ Gɔd, wi di Sierra Leonean sɛf, wisɛf gɛt fɔ ɛp dɛn. Yu no, nɔto ɔltɛm wi gi fek nyuz ɛn ɛvritin. Dɛn lɔt ɔf ɔda pipul dɛn bak de we gɛt dɛn yon kes, lɛk dɛn go tif dis uman, dɛn go dis, nɔto ɔl kayn tin we polis go jɔs put in an pan ɔ de na rɔm ba, ivin if yu gɛt padi. Bɔt a no se dis wan go du in jɔb upright. Ɛn dat na mi yon kɔntribyushɔn, Triple A. A wish am ɔl di bɛst. All right, thank you very much, caller. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Triple A, dis na Adama, a de kɔl frɔm Ohio. Yɛs, Adama, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu mɛsej? Yeah, a jɔs want fɔ se, lɛk, na dis platfɔm, a ɔlwez want fɔ bi na di pɔzitiv say. Ɛn I know a lot of people dey call and dey talk about, like, you know, the president and the police people. And wetin mi want fɔ se is that I want fɔ put it like, even if di polis na in de choose certain people in certain position. Now, for example, this Inspector General, na di polis dɔn choose am. I feel to me, dɛn choose this man because he's capable of the job, not because of dɛn favour am or anything. Even if na di president put am de, i put am de, in di man of insɛf with in conscience, ɛn i dɔn go tek an oath. I nɔ bad fɔ lɛ di polisman tek order from the president. The only thing, di order fɔ bi transparent. Yu gɛt fɔ, like, if sɔmbɔdi se du sɔntin, yu gɛt fɔ first of all check yu conscience, bikɔs na di las tin we de judge mɔtalman. Is this thing right? Ɔ jɔs bikɔs yu de favour dis pati, bikɔs na dɛn dɔn du di rɔng, lɛ wi go atak dɛn. We are all Sierra Leoneans. If one thing happen to this other person, i gɛt fɔ affect we all in a different way. So mi, di polis, di gɔvmɛnt, these people, they all need one another fɔ mek Salon. So wetin mi gɛt fɔ se to di gɔvmɛnt, to di president, if i de choose pɔsin, lɛ i choose am bikɔs di pɔsin capable of the job, not bikɔs i jɔs choose am fɔ lɛ i kɔntrol am anyhow. That's wrong in the first place. Bikɔs yu no se bikɔs yu tɔk to sɔmbɔdi anyhow, yu de put am in a position we ɛnitɛm yu want fɔ yuz am, yu de kɔl am ɛn yu de yuz am anyhow. No. Lɛ di man de at in yon pace. Lɛ i judge things on his own and deal with the people fairly, because this much of police, the feds, civilian, i nɔ called for. So mi de beg both the president and the cabinet and this new Inspector General, please, lɛ i trit pipul dɛn wit in conscience. Lɛ i rule wit in conscience ɛn trit pipul dɛn fairly. If sɔmbɔdi du rɔng, lɛ dɛn discipline am. Bɔt lɛ dɛn nɔ tek advantage of am bikɔs of in past rɔng we i dɔn du, ɔ bikɔs, o, mi ɛn dis pɔsin nɔ gɛt biznɛs, so a de go mit polis fɔ lɛ dɛn jɔs seize advantage fɔ am. Wi ɔl na di sem, wi difrɛn. So na dat contribution de nɔmɔ mi want fɔ le dis ivin. All right, thank you very much, Adama. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Triple A, na Concerned Sierra Leonean from Australia. How are you, sir? Gud. Yu gɛt di platfɔm, sa. Oh, okay. Thank you very much for your presentation. And this is a crucial moment in Sierra Leone wherein we expect the police to behave very, very professional. And again, di polis fɔ ɔndastand se they are independent institutions like any other institutions in the organ of government. And again, when you look at the role of the police also, wi dat gɛt di rayt also fɔ actually muzzle or actually looking at di polis, dɛn activity ɛn tɛl dɛn se i rɔng, na di judiciary. And that's another issue again, bikɔs if yu nɔ gɛt again another independent, di judiciary again nɔ independent, dɛn also nɔ kin ebul regulate di polis. Because all over the world, police activities is also in one way or the other regulated by the judiciary. Usay yu gɛt an independent judiciary we de tek dɛn jɔb siriɔs, yu de fɛn ɔt se di polis we de du dɛn jɔb, dɛn ɔlwez de caution also. The only advice to the new Inspector General of Police, dis na di tin dɛn we a want mek i du. Wan, mek i mek shɔ dat di polis dɛn presently fɔ de gɛt continuous professional development activities dɛn. Either dɛn create a website wherein dɛn kin gɛt professional activities dɛn ɔ lessons dɛn we dɛn polis ya fɔ de sidɔm wan wan tɛm de du online, if nɔ dɛn ebul du a classroom tutorial. Bikɔs dis na modern times and things need to change. Jɔs lɛk wit jɔb dɛn around the world naw tide, sɔm classes dɛn de ɔ sɔm updates dɛn de ɔ nyu policies dɛn, yu de si am na di website, yu de go, yu rid am, yu du sɔm activities. Di new Inspector General of Police fɔ luk at da issue ɛn mek di police force a digital force, wherein yu nɔ nid fɔ de cluster pipul dɛn fɔ de gi dɛn klas ɔ professional development na classroom. Rather, pipul dɛn kin access na internet. I doubt if there is a police na Sierra Leone we nɔ go gɛt a smartphone. Though there will be some, but in this modern time, wi ɛkspɛkt pipul dɛn fɔ gɛt mɔ smartphones dɛn ɔ tablets dɛn. Sɛkɔn again, di polis fɔ gɛt a website wherein dɛn de aks di citizens dɛn, especially on traffic areas. If yu gɛt evidence of ɛni polis we yu video, yu tek ɛni bribe we gɛt a clear evidence of exchange of money, yu go gɛt a website we yu de download ɛn sɛn da information. Jɔs lɛk ɛni ɔda police force around the world na ya. If yu gɛt ɛnitin we yu gɛt, dɛn polis dɛn gɛt a website we ɛni evidence we yu kin gɛt, yu kin sɛn am na da website. Dɛn gɛt a team we de review am ɛn luk at di pipul ɛn du investigation. Bikɔs wetin dɔn embolden di police activities also of the brutality and other things we dɛn de du, because in broad daylight, these people take naked and open corruption. Pipul de pe dɛn na di trafik layn. If yu tek a vehicle na Freetown ɛn gɛt a body camera, yu go capture a lot of polis dɛn we drayva dɛn de gi dɛn mɔni in broad daylight in the naked eye of the public. So dat dɔn tɛl yu se pipul lack moral values. If yu gɛt moral values as a police force, yu nɔ go de in broad daylight, hundreds of pipul de si yu, yu de exchange an, una de exchange greetings ɛn mɔni in between dɛn greetings dɛn de. Dat tɛl yu se di police force, a lot of dɛn dɔn lɔs dɛn values. Ɛn wɛn sɔmbɔdi lɔs in value, i nɔ de tek in job siriɔs. Ɛn na dat Sierra Leone de into. Mek di polis luk at aw di military dɔn shape dɛnsɛf. A kin tɛl yu, one of the institutions tide we a kin brag about, we a go boast about, is the military. No matter how yu luk at dɛn, dɛn gɛt dɛn little flaws. But again, the military, if a de skɔ ɛni institution yanda frɔm afta di wa, we actually de intact, we actually maintain the integrity, mi de se na di military. Mek di polis dɛn kɔpi that kind of activities and the moral values dɛn we di military dɔn put dɛnsɛf into it tide. Fɔs tɛm, sojaman kin jɔs luk yu nɔmɔ, i bit yu fɔ natin. I kin jɔs luk yu nɔmɔ, i pul aw klos yu de. Bɔt dɛn dɔn actually chenj dɛnsɛf. So na dat na mi yon advice, ɛn mek dɛn stɔp di recruitment of a lot of polis. Di wan dɛn we de, mek dɛn maintain dɛn ɛn gi dɛn proper training. Yu nɔ jɔs de recruit polis ɛn recruit ɛn recruit, yu nɔ ebul manej dɛn. And again, the presentation, the new Inspector General of Police will advocate to government. Di polis dɛn, di way dɛn de appear, i very, very, very deplorable. Dɛn gɛt fɔ de yuz brand new uniform. Mɔtalman, yu presentation de tɛl a lot, especially into the police institution. If the police become very neat, ɔl di tɛm dɛn de inspection, mek shɔ se they are very neat bifo dɛn lɛf di compound, bifo dɛn de kam fɔ wok, dɛn inspɛkt dɛn. Yu de fɛn ɔt se dɛn de biev more professionally. Bɔt ɛnibɔdi kin jɔs drɛs ɛni kayn we wit faded uniform, de na strit de pas pas, we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du. Ɛn sɔm ɔf dɛn polis we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du, sɔmtɛm i bɛtɛ mek dɛn kam wit institutions dɛn na di police force sɛf sɛf, lɛk electrical courses dɛn, engineering, construction, we di polis dɛn sɛf sɛf kin engage into. Wherein if di kɔntri fɛn difficulty lɛk brij brok, dɛn wan nid manpower, dɛn kin ebul tek sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de go du jɔb. Di polis nɔ min se naw na fɔ jɔs fɔ go arɛst ɔda tin. Dɛn fɔ lan ɔda tin dɛn, professional jobs dɛn also within di polis, wherein if yu ritaya sɛf, yu gɛt sɔntin also fɔ ɔfa to di kɔntri. Na dat na mi yon contribution. Thank you very much. All right, thank you very much, caller. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Mohammed, a de kɔl frɔm Liberia. Yɛs, Mohammed, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu mɛsej to di Inspector General of Police? Mi mɛsej to di Inspector General of Police. Di polis na a professional institution ɛn na a institution we sɔpoz fɔ bi independent. As i dɔn tek a new role as the chief of security na di kɔntri, mainly internal security, fɔ maintain law and order. I gɛt fɔ no se ɛvritin de ɔnda in yon supervision. Ɛn as lɔng as ɛvritin de ɔnda in yon supervision, ɛnitin we apin, na in na di pɔsin we dɛn gɛt fɔ blem. But upon all that, di polis nid so many reforms, like from the manner of appointment or the way of appointment. Di polis nid great reformation. Lɛk di Inspector General of Police, na a position we nid protection. Wɛn di prɛsidɛnt apɔynt am, no ɔda prɛsidɛnt nɔ fɔ kam sak da pɔsin de ɛksɛpt in tam ɛkspaya. Bɔt na Sierra Leone, ɛni prɛsidɛnt we kam, i gɛt in yon Inspector General of Police we i de apɔynt, i gɛt in yon Chief of Staff we i de apɔynt na di ami. Recently, na wi di civilians, wi di Sierra Leoneans, mostly the people in the diaspora, de kɔl fɔ di changing, fɔ lɛ dɛn chenj di outgone Inspector General of Police. Se i nɔ de rɛspɛkt rules and regulations. Na APC Inspector General. Lɛ dɛn bring in sɔmbɔdi we de wok wit di gɔvmɛnt. Wi sɛf, wi di citizens, wi sɛf nɔ disiplin. Wi gɛt fɔ bi disiplin fɔ ɛp di polis fɔ bi professional. We dɛn se nɔ go yanda, i nɔ sɔpoz fɔ go de. Whatever tin we de apin, di polis dɔn bi a victim of so many things. Yɛs, dɛn na law enforcement agencies, bɔt dɛnsɛf kin fɔl victims at times. Bikɔs currently, Sierra Leone, great indiscipline de within di sosayti. Wi sɛf nɔ disiplin ɛn wi nɔ de rɛspɛkt di rule of law. Wi de pas ɔn so many things we de put di polis in a difficult position. Wi nid fɔ adjɔst wisɛf, ɛn wi nid, especially wi we de awtsayd Sierra Leone, we most Sierra Leoneans de lisin to, nid fɔ pas di rayt infɔmeshɔn to di pipul dan fɔ gi rɔng infɔmeshɔn, fɔ instigate dɛn fɔ go du di rɔng tin. A biliv se di nyu Inspector General of Police nid fɔ tek great responsibility ɛn wok towards in yon apɔyntmɛnt. I nɔ kam fɔ wok fɔ nɔbɔdi. I kam fɔ wok fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. I nɔ kam fɔ wok fɔ ɛni gɔvmɛnt. Thank you very much, sir. Thank you very much, caller. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, yu de layv ɔn ia. Okay. Me? Yes. Okay, my name is Safi and I call from US. Wetin na yu mɛsej to di nyu Inspector General of Police? The message to the new Inspector General is a lot of contribution we di pipul dɛn gi tide. A lot of them make sense. Like the other brother se, lɛ di polis dɛn gɛt sɔntin fɔ lan. Dat na wan tin. Bikɔs we dɛn se mi na polis, wetin yu no, natin. So it's a very important message. We pipul dɛn gɛt wetin dɛn lan, dɛn nɔ de tek fɔs fɔ yuz am to di pipul, bikɔs i gɛt sɔntin ɛls i lan. Don't get me wrong, Sierra Leone people, they are very humble people. We yu travul, yu mach frɔm di Ivory Coast ɔ frɔm di ɔda kɔntri dɛn. We yu go Sierra Leone, di Sierra Leone pikin dɛn vɛri ɔmbul. We i kam to lɔ, we dɛn se nɔ du dis, pas di wan dɛn, di bad wan dɛn go de, di gud wan dɛn go de. Bɔt da kɔntri na vɛri ɔmbul. Di onli tin we de ambɔg wi is selfishness. Ivin yu Triple A we de tɔk so, wi ɔl de kɔl kɔl yu bikɔs why? Right now, the line is open for everybody, it's free. But as soon as you put a little bit responsibility right now, count me out. A nɔ go ɛva kɔl egen. Why? Bikɔs yu put responsibility. If wi rispɔnsibul na ya, dis rispɔnsibiliti, wi de sho am to di pipul dɛn bak de. Di gɔvmɛnt tu, lɛk dɛn polis dɛn, dɛn dis ɛn dat. Sɔm polis dɛn, di pe we dɛn de gɛt i tu little. Sɔm ɔf dɛn, dɛn nɔ gɛt natin fɔ du pas dɛn gɛt fɔ tek brayb. A nɔ se we dɛn de tek brayb i gud, it's not good. Bɔt da gay tɔk se, a nɔ sabi in nem, a dɔn fɔgɛt in nem, i se di yunifɔm. If yu drɛs professionally, dɛn tek kia ɔf yu. Yu de valyu yu jɔb. If dɛn rili tek kia ɔf yu, di gɔvmɛnt tek kia ɔf di polis, we i kam to nurses, i kam to polis, i kam to sojas. I tek kia ɔf dɛn dipatmɛnt dɛn very well. Di wickedness de ridyus smɔl. Bɔt sɔm pipul dɛn de tek the anger of, "I'm not paying well, oh, this month I'm not get pay, oh, I get this, I get that, I get that." We yu gi am smɔl tin, i go mɔs tek am. Bɔt if yu gɛt inɔf fɔ di de, we i nɔ go aks fɔ ɛnitin. If i de mek dɛn polis dɛn ya, dɛn yɔŋ gyal dɛn ya we de jɔyn polis, sɔm ɔf dɛn na nɔs, sɔm ɔf dɛn, jɔs imajin usay wi de, we sɔntin apin, sɔntɛm dɛn se dɛn sɛn di militɛri. Dɛn militɛri, dɛn gɛt sayɛntist dɛn de, dɛn gɛt nɔsis dɛn, dɛn gɛt injinia dɛn de, dɛn gɛt ɛvritin de. So wi jɔs de pre fɔ lɛ Gɔd, we Gɔd dɔn opin wi yay naw, wi de si, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ go de tich wi lida dɛn, go de protɛkt dɛn. Dɛnsɛf go de lan. Unasɛf we Gɔd blɛs fɔ mek dɛn go de pul, lɛ Gɔd blɛs yu, lɛ Gɔd blɛs yu triple. A rili, rili api fɔ jɔyn dis program. And one day, I want you, if yu put ɛni rispɔnsibiliti, lɛk we dis CSO apin, tɛl mi, o, kɔla, lɛ wi mek dis ɛn sɛn dis. Yu go si if wi go kɔl egen. Dat na mi kɔntribyushɔn. All right, thank you very much, Safi. Thank you. Okay. Yeah. You're welcome. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Triple B, aw yu de du? Nɔto bad. A de, mi na Mark Fish. Yɛs, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu mɛsej to di nyu IG? Wɛl, mi mɛsej to di nyu IG, wi de pre to Gɔd nɔmɔ, lɛk wetin di pipul dɛn de tɔk. Lɛ Allah mek wetin dɛn dɔn gi am di pozishɔn so, lɛ i ebul kɔntrol am ɛn i ebul diliva fɔ di wok we dɛn dɔn gi am. Bɔt ɛniwe, dis IG, wi nɔ go ebul tɔk, bɔt lɛ i chenj di ol atityud we i bin gɛt. Lɛ Gɔd mek i diliva, lɛ i no se wetin dɛn gi am so, nɔto fɔ traybalizim, nɔto fɔ pati, mek i wok fɔ wi kɔntri. Ɛn ɔlso, nɔto sɔm man wetin a de tɔk so tide, yu go fil se na pɔlitiks, na pati biznɛs ɔ na ɛni ɔda we. Bɔt dis IG we dɛn gi wi so na di most IG we a biliv se if naw dɛn dɔn gi am so, i go ebul wok fɔ dis kɔntri. Bikɔs nɔmba wan, durin 2006 to 7, mi na Mark Fish, a de go Kɔngrɛs. Na di sem IG dis we bin de na DTO na Eastern, Kissy Barracks Police Station. Na dis IG, di tɛm we Yaya Tellem bin kam, IG Wellington, we de Mr. Wellington, na in bin bi IG na dat Eastern Police, in na DTO Solova, na in bin de de. Dis na in Yaya Tellem bin gi di mɔni. We dat wan bin yɛri Students Against Police. A no se yu go mɛmba 2006, frɔm 2006, Ernest bin sidɔm newly. Na di man dis. Frɔm de, we dɛn pul am de, na in dɛn sɛn am na di big polis steshɔn, Central. Central na di IG dis we na DTO bak, i bin de de bifo dɛn kam gi AIG, bifo dɛn de gi am so. I bin de de na, i bin de rɔn durin di pas gɔvmɛnt. Na di pat dis we bin de chaj man na kɔt, okada man dɛn wit sɔnem. Dɛn de ol una bayk dɛn, Solova, we yu si dɛn se Solova di pa dɔn kam. I de chaj una. As i chaj una so, yu de go kɔt, de go, as dɛn se Kamara, i de gɛda una. Bɔt wi de pre to Gɔd, lɛk a de lɛk para, dat wi go aware. Ɛn da ishu de, i bin de rili de pen mi. Dɛn go gi am mɔni we i go. Te da wa bin tek ples bitwin dɛn studɛnt dɛn, dɛn ivin jel sɔm ɔf dɛm. Sɔm ɔf wi go jel. Na dis pa kɔz am. Yaya Tellem gi am mɔni, dɛn go brok brok wi skul glasis dɛn na Kɔngrɛs. We dɛn brok brok di glasis dɛn, na in gi di ɔda bak. Te da wan de bin kam to ɛkstɛnd bitwin di studɛnt dɛn ɛn di polis dɛn. Ɛn dis okada ishu bak. Na di pa dis we bin bi as DTO bifo dɛn gɛt IG, so we dɛn kam gɛt pozishɔn, de sɔvayv. Lɛ Gɔd mek lɛ i diliva. Lɛ di lida dɛn lɛf fɔ sɛlfish. Polis dɛn, mek dɛn no se dɛn de wok fɔ kɔntri, nɔto fɔ pɔlitishan, nɔto fɔ hatred. Wi de beg dɛn. Mek dɛn wok fɔ truly ɔf di pozishɔn we dɛn de gi dɛn. Bɔt lɛ dɛn nɔ wok se bikɔs ɔf di kɔntri sek. Dia pa, dɔn kɔnsan abawt di bad nyuz. A rili de gladi we de kam da ishu de. Wi de na dɛn kɔntri dat as wi tɛl so, 2 wiks wi de insay os rayt naw. Tin fɔ it, maybe wok nɔ de, natin, natin. Na so wi sidɔm, bɔt pipul dɛn de pas bad bad nyuz agens dɛn wi kɔntri dat wi de. As wi sidɔm so rayt naw, na Gɔd nɔmɔ ɛn prea we una de pre fɔ wi, na in de mek Gɔd bi oke fɔ wi na. Bɔt i nɔ izi. Wi kɔntri usay wi de, ɛni de pipul dɛn de day fɔ dis disease. Wi nɔ fɔ kɔmɔt na do. As a de tɛl yu so rayt naw, wi gɛt ɔp to 25,000 cases, ɔp to 5,557 na dɛn dɔn day na Germany. So as a de tɛl yu, wi de pre ɛn wi pipul dɛn, mek dɛn pre fɔ wi. Fɔ we de insay os, lɛ Gɔd mek fɔ wi pɔsibiliti fɔ wi. Dia pa, lɛ di pa diliva fɔ wi. Thank you so much for giving me the platform. All right, thank you very much, Mark Fish. Thank you. Yeah. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hi, good evening. This is Aisatu. I call from New York. Yɛs, Aisatu, yu gɛt di platfɔm. Yeah, first, I would like to congratulate the IG for the position, and I dey hope se we dɔn tek dis pozishɔn so i go sav di pipul ɔf Sierra Leone. It doesn't matter udat apɔynt am, i fɔ no se in fokɔs na fɔ protɛkt di pipul ɔf Sierra Leone and properties, and also ensure social, you know, the basic social services are maintained. And at the same time, i want fɔ tray fɔ mek shɔ se dɛn de menten law and order na di kɔntri without discrimination. And also dɛn want fɔ mek shɔ se i fɔ asayn in man dɛm, bikɔs sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so i go nid fɔ asayn pipul dɛm fɔ du am. Bɔt i fɔ gɛt brifin wit in tim, yu no, na ɛvri distrikt ɔ ɛvri lokeshɔn fɔ ensure se di sefti, di crime rate, yu no, go dɔŋ na di kɔntri, we dɛn gi yu a pozishɔn we bi se yu fokɔs fɔ bi protecting people and property. Yu fɔ mek shɔ se dat na in yu fokɔs. Yu nɔ de luk at ɛnitin we bi se i de mek yu luk, de tek sayds, ɔ yu de du dis just because of political party, yu no, bikɔs ivin we dis political party, yu no, ɔ di administreshɔn dɛn dɔn, yu gɛt fɔ probably kɔntinyu yu fɔnkshɔn ɛn dɛn mek shɔ se di kɔntri sef for the people of Sierra Leone. Don't look at things that doesn't make the country go before, but rather work with other people that can make the country go before. For example, I think i gɛt a rol ɛn in tim gɛt a rol fɔ wok wit di ACC fɔ sho se if there's anything we dat luk lɛk se na bribery, we luk lɛk se na kɔrɔpshɔn, dɛn bring am to layt so dat dɛn go tek di ful akshɔn we go mek shɔ se di kɔntri go fɔwad. So I wish am all the best, ɛn a op se i go kip in ed ɔp ɛn no se in gol na fɔ protɛkt di pipul ɔf Sierra Leone. Unfortunately, di we wi kɔntri de, i sim lɛk policing, it's na fɔ di neshɔn rather than every district or every town, like how we have it here in the United States. Yu no, polis nɔto fɛdaral tin. Na stet, yu no, ɛvri stet de dɔn du dɛn yon differently, slightly. So all the best, and we look forward to see what he has to do. Yɛs, bifo yu go, Aisatu, wi want fɔ se on behalf of Sierra Network, wi api se di rizɔlt dɔn kam and the result is negative, ɛn wi op se yu nɔ go gɛt ɛni maynd gem egen. Di maynd nɔ go de ple wit yu. Se if yu kɔf ɔ sniz sɛf, na wan kayn tin de de, but we are happy for you, and on behalf of wi ɔl we de na Sierra Network famili, wi want fɔ se we wish you all the best going forward. Well, thanks everyone. But at the same time, a wan mek ɛvribɔdi, yu no, lisin sɔm ɔf di advays dɛn we a tɔk bɔt wetin fɔ du and how to protect yourself and what to do when you feel like this. Yu no, nɔ sidɔm, nɔ kɔntinyu de jɔs, yu no, tink, you know what, it's okay, I'm fine, yu no, bikɔs na so i de sprɛd tins arawnd. So, but it's very important to get checked out as long as it's possible, bikɔs sɔm pipul dɛn de gɛt dis vayrɔs ɛn de sheb am, dɛn nɔ gɛt simptɔm, ɛn dɛn dɛn nɔ de du di rayt mɛzhɔ dɛn we pipul dɛn fɔ du, ɛn dat na a big kɔnsan. And then we already de si what's going on. Pipul dɛn de day, there's so much panic going on, there's so many things going on, you know, but if we work together, we'll definitely able for keep this under control. All right. Thank you very much, Aisatu. Thank you. All right. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na Usfred, a de kɔl frɔm. O, nɔto mi. Yɛ, na yu, na yu, Usfred. Oke, sɔri. Yɛ. Mi na Usfred, a de kɔl frɔm Manchester, sa. Yu gɛt di platfɔm, sa. Wetin na yu mɛsej to di IG? Wɛl, mi, di onli mɛsej we a want fɔ lɛ yu go no, a no se plɛnti pipul dɛn dɔn gi advays, se aw dɛn want lɛ dɛn bikɔm indipɛndɛnt, look at things, ɔ tren di polisman dɛn on a yearly or monthly. In other words, dɛn de go fɔ go du bak updates in any profession. A fil se dɛn bin sɔjɛst da wan de, bɔt dɛn bin prɔmis se dɛn go du am. Bɔt a nɔ no aw ifɛktiv dɛn de du da say de, we afta ɛvri 1 ia, 2 ia, dɛn go na skul bak. Bɔt di men tin we a want fɔ jɔs tray fɔ sho, if i go ebul fɔ muv towards the Internal Affairs Minister, Suluku, fɔ se naw de sɔjɛst sɔntin ya. Wi gɛt dis act we na 1964. If yu go na chapter 48 of the Act of the Police, na 67 pages i gɛt. If yu gɛt fɔ rid am, na lɔng wan. Bɔt if yu luk da patikyula act de, yu kam bak na United Kingdom, yu luk dɛn yon Police Act, it's just the same thing. Na onli areas dɛn de difa. Bikɔs we yu bigin di act of dat 1964 of Sierra Leone, i gɛt say we dɛn go tɛl yu se naw dɛn reenact. Dɛn de se dɛn gɛt modification with certain enactment. Dɛn i rilet to di polis fɔs we na England and Wales. So in other words, na fɔ dat sɔm pipul dɛn blant se wi polis dɛn answerable to the Queen in some way. Bɔt a want nɔmɔ lɛ dɛn tray si wetin dɛn no se go ebul fit wi yon situation based on wi yon populace and the social behavior, the community, the individual. Lɛ dɛn si us laws dɛn we dɛn go ebul fɔ amend so dat if dɛn bikɔm independent, di gɔvmɛnt nɔ go se mɔch to dɛn, ɛn dɛn nɔ go de luk into dis ɔda act we de te naw. So a want nɔmɔ lɛ dɛn go luk to da wan de we INDERPA go ebul sɔjɛst da wan de bifo di ej go go tu fa, bikɔs insɛf dɛn go lisin to am. Bikɔs we yu luk at Mark Fish in tɛm we i de tɔk so, a tɛm we dɔn te we i de rifa so, in tɛm we dɔn sabi am. A biliv na da tɛm we dɛn de du da DV, we di man dɛn bin go se dɛn go trowe DV pipul dɛn na wata, ne pepa na wata. Bɔt lɛ wi lɛf da say. A jɔs want lɛ i luk into da say de mɔ. Dɛn aw egen i go ebul fɔ tɔk to di communication minister, aw dɛn go ebul fɔ enforce this law of fake news? Aw i go ebul? Bikɔs na dɛn pipul ya go ebul, aw i go ebul fɔ du di fake news? Nɔto jɔs fɔ se dɛn go arɛst wan, bɔt aw dɛn go ebul fɔ si am se dɛn gɛt cyber sɔntin ɔ ɛnitin we dɛn go update, we bi se as i apin so nɔmɔ dɛn no se na ya. Bikɔs Sierratel dɛn ɔ whoever, Africell dɛn, a tink dɛn bin gɛt da sistɛm wherein we sɔmbɔdi kɔl, dɛn go locate in fon. If i rɛjista in fon o, dɛn go locate usay i de. Da wan de dɛn bin dɔn bring am, bɔt a nɔ no aw effective i de wok bak. So lɛ dɛn jɔs luk to dis smɔl tin dɛn nɔmɔ, dɛn put dɛn into sɔm bylaw, dɛn if na act or anything, so dat i go ebul fɔ ɛp am as i de wok ɛn as i de update in polis bɔy dɛn ɛvri ia, we dɛn go na polis skul, aw dɛn go ebul fɔ lan. Dat go ebul fɔ ɛp a lot na Sierra Leone. Bikɔs we yu si lawlessness, we yu si di polis, we yu si di gɔvmɛnt, we yu si di sitizin dɛn, usay ɔl de kam? If i nɔ kam polis, na ɔspitul. Ɔspitul, polis, de tɔk ɔf di gɔvmɛnt. Di las tin na pastɔ tɛl udat biliv Gɔd, i go chɔch ɛn mɔsk. So yu si dɛn tin aw dɛn de interrelate. Ɔl di ɔda forces dɛn na we yu de tɔk ɔf so na ɔl. Na dɛn gɛt fɔ jɔs mek ɛvritin go go rayt. Ɛn da wan nɔmɔ mi gɛt advays fɔ am. Sins i dɔn ste tu lɔng na di kɔntri, i dɔn no aw dɛn trend of things dɛn dɔn de go tru. Lɛ i se naw mi de stand neutral. Dis naw go ebul fɔ mek so dat insɛf go lɛf a legacy tumara dɛn se na so i dɔn du. Dɛn a go se bak, a de se bak, wi ɔl api fɔ Aso tu bikɔs ɔf ɛvritin i dɔn du, bikɔs di wok we dɛn de du yanda rayt naw is tremendous. Nɔto lɛk ivin wi de UK ya sɛf, bikɔs wi na pripia wi de pripia, bɔt dɛn dɛn nɔ rili de in the battlefield. Bɔt a kɔntinyu fɔ pre fɔ am we i de go awt ɛn kam in, so dat Gɔd in an go de pan am ɛn lɛ i kɔntinyu di gud jɔb we i de du as a nɔs. Thank you very much for giving me the platform, Triple A. God bless you. All right, thank you very much, Usman. Thank you. Thank you. Yeah, thank you. Yeah, thank you. Mek wi jɔs kɔl Tony. Mek i kam tɛl wi kwik wetin na yu mɛsej. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu mɛsej to the newly Inspector General of Police? Yɛ, a want fɔ tek dis opportunity ɛn congratulate am. Na man we a dɔn no for a very long time. We ɔl bin de go chɔch togɛda na Waterloo, yu no, ɛn a hardworking man, yu no, bɔt ɛvribɔdi in layf gɛt dɛn yon weakness in layf. Yu ɔndastand? Yu gɛt yu strength ɛn yu weakness. Ɛn i basically gɛt in weaknesses we mi want lɛ i yuz dat as a challenge naw, mek i wok on dat, mek i yuz dis period ɛn wok on in weaknesses, wherein dis na di highest position na di land we kam to policing. Na in dɛn de lisin to ɛn na in ɛvribɔdi de si. we if ɛnitin go bad, dɛn i definitely gɛt fɔ tek di nem, di bad nem. Ɛn if ɛnitin go fayn, dɛn i go tek di prez. Ɛn basically, i ɔlrɛdi no di strength and weakness of the police. I no exactly di eria dɛn we di polis gɛt challenges dɛn, wherein i kin ebul fɔ wok ɔn, go mek dɛn a more professional force, jɔs lɛk aw Kitty Beadle bin jɔs rebrand dɛn afta di wa. Mek dɛn go bak to best practices. Mek dɛn luk usay dɛn fil se dɛn gɛt lapses. Mek dɛn wok on those areas because the thing is, i gɛt fɔ lan frɔm in successors dɛn, pipul dɛn we bin dɔn ol da pozishɔn ɛn aw dɛn de de lɛk tide. Yu ɔndastand? Ɛn dis pozishɔn we yu ol na lɛk being a president, yu nɔ gɛt fɔ de de fɔɛva. Wan de yu gɛt fɔ pas di baton. Bɔt yu wok we yu du, yu gud wok gɛt fɔ fala yu te yu go na yu grev. If yu du a bad wok, i gɛt fɔ fala yu te yu go na yu grev. So posterity go gɛt am fɔ blem if ɛnitin go rɔng. Jɔs lɛk aw wi de blem di previous bɔs ɔ previous wan dɛn we wi dɔn de gɛt, wherein wi fil se wi polis dɛn nɔ ebul fɔ de-escalate situations, especially minor situations we dɛn kin bi ebul to de-escalate ɛn ivin nɔ yuz fɔs. Yu go si kwik dɛn dɔn rilis triga ɛn bulɛt ɛn kil inosɛnt pipul. We a jɔs wan mek i yuz dis piriɔd ɛn si aw i kin ebul fɔ bridge di divides, fɔ lɛ i ebul fɔ gi sitizin dɛn dat kɔnfidɛns. Yu ɔndastand? Aw yu go ebul fɔ gi di ɔdinari man dat kɔnfidɛns, se yɛs, if sɔmbɔdi du havoc ɔ kɔmit a crime or say or whatever offense against mi, a lɛ ebul fɔ go polis, ɛn polis gɛt fɔ go ebul fɔ intervene ɔ investigate di mata without fear or favor or bias, ɛn ebul fɔ gi udat rayt in rayt ɛn udat rɔng in rɔng. Dɛn gɛt fɔ rili enforce dat. Ɛn dɛn gɛt dis Independent Police Partnership Board we dɛn gɛt, wherein dɛn tray fɔ bridge di divides, wherein dɛn gɛt wetin dɛn kɔl community policing, wherein a fil se dɛn nid fɔ intensify dat mɔ. A no se i stil de, but many a times we have all these organizations, but they're very dormant. Dɛn nɔ effective in terms of dɛn rol we dɛn sɛt dɛn ɔp. If yu aks dɛn naw, dɛn go se, "Yɛ, wi gɛt am, wi gɛt am," but how effective are some of these organizations? Dɛn rili nid fɔ gɛt some of these issues, especially wherein yu fɛn se pipul dɛn want fɔ host a protest ɔ pipul dɛn want fɔ gɛt sɔntin we dɛn fil se sɔntin we na dɛn rayt, na dɛn legal rayt fɔ du dat. I jɔs gɛt fɔ opin di do, open door policy. Yu ɔndastand? Wherein yu ebul fɔ mit ɔ mediate with some of these people. If sɔm yu fil se yu can't able to handle, yu kin pas am to yu deputy IG. That's why for me, I'm very happy he had a female deputy IG, where wi no se uman dɛn na cobra, although sɔm uman dɛn kin vɛri ad mɔ dan sɔm mɛn. Wherein dɛn in go ebul fɔ andul sɔm ɔf dɛn sityueshɔn ɛn de mit wit sɔm ɔf dis ɔganayzeshɔn we kin want fɔ ol protɛst. Many a times, if dɛn ebul fɔ lisin to sɔm ɔf dis ɔganayzeshɔn, whatever we dɛn want fɔ protɛst fɔ, it's the benefit of everybody. It's the benefit fɔ dɛnsɛf we na di fɔs pipul dɛm, the benefit for the ordinary man, even the civilians dɛm. So lɛ dɛn gɛt dat kayn ɔf tin de wherein they have to, like, sit down and talk, negotiate, and see how they can best advise some of them. If dɛn si se yɛs, it's possibly like dɛn kin go ɛn host a demonstration. Yɛs, na dɛn rayt. It's their right to give out their voice, bikɔs many a times wi si se wi opposition parties dɛn we fɔ bi di vɔys, dɛn kin, layk, nɔ ebul fɔ tɔk fɔ di ɔdinari sitizin, pas di sitizin dɛnsɛf kin ebul fɔ determine dɛn fate during election time ɛn mek dɛn disishɔn tru di balɔt bɔks. Bɔt yu nɔ gɛt fɔ de wet te 5 years yu mek yu disishɔn. You understand? You have to get that trust in people around. You have to have that trust in the judiciary. You have to have that trust in the police. And when you lose confidence in the police and see them like say they are not independent, they are not doing the job for the ordinary man, they favor more pipul dɛn we gɛt pawa, pipul dɛn we gɛt mɔni or authorities, then definitely the ordinary man gets aggrieved. Ɛn we rayɔt kam, yu go si se dɛn go kwik fɔ bigin lash ston ɛn ɛvritin on the police. They have to do their job well ɛn mek shɔ se dɛn polis dɛn we fɛn ɔt se de na strit we na mɔni, we de drɛs da kayn we de lɛk rali man, we yu go si polis de smok wid. Yu go si, there's nothing wrong with smoking weed. Usay a de liv na Massachusetts, it's legalized. Yu ɔndastand? Bɔt wi want fɔ sɛt a precedent. Wi want fɔ sɛt, I mean, a role model wit polis dɛn. Jɔs sɔmbɔdi lɛk mi se, we kɔl se, dɛn luk di militri. Di militri menten dɛn standards, dɛn menten dɛn dis. Yɛs, bikɔs wan tin, dɛn disiplin. Yu ɔndastand? Wi want fɔ si dat cut across among the police. They have to be a disciplined force. Wi no se i can be a disciplined man. Yu ɔndastand? Many a times wi gɛt disciplined presidents dɛn we wi kin gɛt, bɔt di followers dɛn we de arawnd dɛn, na dɛn kin mislead dɛn. Lɛ i nɔ alaw dis pipul arawnd fɔ lɛ dɛn mislid am. Lɛ i very be objective, yu ɔndastand, to wetin i fil se go ebul fɔ impruv di polis, ɛn mek i also mediate fɔ di polis ɔfisa dɛn we i fil se probably dɛn de na di polis fɔs bin sideline ɔ de na eria dɛn ɔ vilej dɛn we nɔbɔdi nɔ de si dɛn performances bikɔs probably they've been forgotten, or probably because of tribal or whatever sentiment they've been, yu ɔndastand, dɔŋ de, mek dɛn rivyu. Bikɔs jɔs lɛk we, a no se na hardworking man. A dɔn no am for a very long time. If i dɔn kam dis fa ɛn bikɔm dis, yu ɔndastand, i kin yuz da sem standad ɛn si aw i kin ebul fɔ mek di polis fɔs a discipline force. Ɛn dɛn i kin ebul fɔ gɛt a medium wherein dɛn go fɔ ebul fɔ gi pipul infɔmeshɔn. A nɔ no. A tink dɛn bin gɛt polis steshɔn, polis bin gɛt a redio steshɔn. A don't know if dɛn stil gɛt dat redio steshɔn wherein dɛn de ebul fɔ de disseminate infɔmeshɔn, gi pipul infɔmeshɔn, especially a time like this. Yu ɔndastand? Wi si di fɔs dɛn na dɛn ples ya, aw dɛn very active, yu ɔndastand, in handling this crisis we de go ɔn, dis pandemic we de go ɔn. Di polis kin also du di sem tin. Dɛn kin ɛp di polis, jɔs lɛk wi gɛt MACP, yu ɔndastand, polis ɛn militri sɔmtin we dɛn kin fɔm dat, wetin dɛn kɔl, wi rilay ɔn in jɔb. In jɔb is very, very key and strategic. It's very, very key, a very key job. So wi de, I mean, jɔs wans mɔ, a de congratulate am, bɔt i gɛt fɔ mek shɔ se i wok on the weaknesses of the police. There are so many weaknesses, even though they have their strength, but there are a lot of weaknesses we i nid fɔ outline ɛn si aw i kin periodically ebul fɔ rizɔlv sɔm ɔf those things dɛn. That's my own take. Thank you very much, Tony. Thank you, sir. You're welcome. Mek a jɔs rid sɔm ɔf di mɛsej dɛn na Facebook. George Kamara se, i se wi currently nɔ gɛt ɛni sophisticated or sophistication fɔ curtail fake news. Bikɔs many of dɛn we de skata dɛn nyuz ya na abrɔd dɛn de. Ɛn mostly wetin dɛn de yuz na Facebook ɛn WhatsApp. I op se dɛn bin gɛt mɔ stringent measures dɛn we dɛn go ebul fɔ yuz. I se, but however, i no se da wan de difficult. Uri Bari de congratulate the new IG and best wishes on his appointment. Karim Joseph Labi se, i se mi mɛsej na mek i sak 99% of di trafik polis dɛn. 99% of di trafik polis dɛn. Karim Joseph Labi se, i se mek di nyu IG sak dɛn. I se, ɛn mek i gɛt a proper system in place, that is traffic light, insurance and insurance database we go link wit road transport, ɛn finally, dis go bi impossible fɔ am. Wɛl, mek wi no se o, na in mek wi de ɛp am naw fɔ mek i ebul sidɔm fayn na di chia, na in mek wi de sɛn ɔl dɛn mɛsej ya to am. I se mek i nɔ lisin to orders from so-called above. I se by right sɛf nɔto prɛsidɛnt fɔ apɔynt ɔf polis. I se it should be done by an independent body. Se jɔs lɛk di judiciary. I se because he will just be a mere puppet, i nɔ go gɛt maynd kweri udat apɔynt am. Dat na bi Karim Joseph Labi. Bobo Labo se, i se Salone polis na di ɔgli wan dɛn. I se na dɛn de na strit. I se di byutiful ɛn handsome wan dɛn, na dɛn de na ɔfis ɔ CID. Salone na ples. Omega Superstick, i de aks, i se if di IG de lisin to dis program. Trɔst mi. Wach nɔmɔ naw. Yu go no if i de lisin. Joe Man se, i se di polis gɛt bɔku bɔku chalenj dɛn within dɛn jɔb. I se ɛgzampul lɛk Wi-Fi, low wages, no tools to do their job, like mobile unit cars and other issues dɛn. Alfred Beatty mek difrɛn difrɛn pɔynt dɛn. I se Salone polis dɛn nɔ indipɛndɛnt. A tink da wan de na di most frɔm most of the callers dɛn ɛn most of the messages dɛn na bɔt Salone polis being independent. I se separation of powers. Aw indipɛndɛnt Salone polis bi? I se, oh no, not necessary. An appointment of IG is more political rather than merit, and confirmation through parliament is just rubber stamp to appease the president. V Ma Bosco, i se, op wi go advays di sitizin dɛn as well to adhere to law and order of the state. Iye Bintu Foyo, i se, I hope the IG will serve the people and not the president. Mohammed Kamara se, IG Sovula, se, please restore public trust and confidence in the police. I se, I know it's difficult, but try to remain independent and serve the people with honesty and integrity so that your stewardship will be remembered, nɔto fɔ di bad bad rizin ɛn di rɔng rizin dɛn. I se, wan, fɔ stɔp di bribery and corruption, give the right to the people for assemble peacefully. Give the right to the people for assemble how? Peacefully, without using guns and violence. Frank Koja se, i se right to protest in the right manner. Bikɔs fɔ protɛst, jɔs lɛk wetin Mohammed Kamara se, peacefully and in the right manner. George Kamara bak bin tɔk bɔt dis protɛst. I se, yes, we want peaceful demonstration, but not unruly demonstration. Wi gɛt Frank Koja egen, i se, don't be influenced by any politician. Please put the interest of Salone first. Please, Mr. IG. George Kamara egen, i se to the IG, please put public safety first. Don't act on emotions. Enforce the laws as it is written in the books and hold those who break the law, even if they are some of your own. Above all, refrain from sycophancy. Mo Karamo se, nɔ lisin to orders from above. Weekly briefing to the public. Yɛs, a tink dɛn de du am bikɔs Sierra Network, oke, ɔlwez de de, bɔt nɔto ɛvri wik do. Na we sɔntin kin kam so, na in dɛn kin kam fɔ da weekly briefing. Dɛn i se tri, i se protection to di jɔnalist dɛn. I se more education to the police force. Dat na wetin Mo Karamo se. Frank Koja se, Triple A, i se there is no discipline and accountability. That's why this nonsense keep on happening. I hope it's changed. Dat na fɔ dɛn fake news. I hope it's changed. No pick and choose. Ɛn dis na ɔnda di fake news egen. George Kamara se, i se lɛk wetin i tɔk earlier na AYV, wi de gi tumɔs credence to dɛn wan dɛn we de propagate ɛn we de mek dɛn fake news dɛn by giving them airtime. So you are bound to get more of them. I se it's called negative reinforcement. If I have any doubts about any information, i se i go consult either Sierra Network, AYV, the Sierra Leone Telegraph, or any other one we i biliv. Mo Karamo egen bɔt di fake news. I se, Triple A, yu nɔ go biliv se in na di wan sɛf we de kɔl di famili mɛmba dɛn na Salone fɔ debunk ɔl di fake news dɛn. Ivin sɔm Sierra Leonean dɛn de gi fake news bɔt USA ɛn di pipul dɛn nɔ ivin de insay United States, bɔt dɛn de gi fake news bɔt de. Se i ɔlwez de kɔl ɔ tɛks fɔ mek dɛn pipul dɛn no. I se pipul dɛn jɔs de tray fɔ kriet panik fɔ wi pipul dɛn we de Salone. Ali Bangura se, i se, best wishes to the new IG. Please work for the pledge of our Mama Salone. Joe Man de aks, i se, wetin na di emergency line fɔ di Salone police? Oke. This on a nutshell, Inspector General of Police, Ambrose Michael Sovula. Yu yɛri ɔl wetin pipul dɛn dɔn se tide, sa. Wi jɔs wan rap am na envelope fɔ gi yu. Se, mek yu sav di pipul ɔf Sierra Leone. Wi kɔnstityushɔn na in kɔl se di prɛsidɛnt fɔ apɔynt yu, sa. Ɛn di prɛsidɛnt fil se yu fit fɔ dischaj di duties dɛn as i de na di buks. So please, sir, serve the people of Sierra Leone. Wan men tin we yu no, di pɔblik, Sierra Leoneans don't trust the police. So yu gɛt a ad wok, sa, fɔ mek confidence in the police bil egen insay wi. Frɔm we a sabi Salone polis, dɛn dɔn de tek brayb. Te to 2020, dɛn de stil tek brayb, sa. Sɔm pipul dɛn bin dɔn kam tɛl wi se it's a syndicate work. We dɛn kin dɔn gɛda dɛn ɛnvɛlop dɛn de, dɛn kin kɛr am go, dɛn de go gi di big alejos dɛn na di big ɔfis dɛn, sa. If nɔto so i de bi, Wɛl, de a go wan mek yu luk insay de. Alima Tudin se, "Please, Mr. IG, work in the interest of the people of Mama Salone and work with your conscience and the fear of God." Bɔku pipul dɛn dɔn kɔmɔt na da sit de we yu kam sidɔm so tide. Wi want we yu de kɔmɔt de, wi tɔk di gud tin dɛn we yu du. Nothing is too hard if you come with the might and zeal fɔ du am. Nothing is too hard. Wi no se Palimɛnt apruv yu, ɛn frɔm tide, yu dɔn sidɔm na di chia. Make the people of Sierra Leone believe you. Lawlessness i bɔku. I bɔku in all angles, sir. All angle. Ɛn a biliv se yu no. Bikɔs yu rayz frɔm di ranks te yu rich na da sidɔm ples de. We believe you until you let we down. Bɔt wi biliv se yu go kam du di rayt tin. Until you tell us otherwise. Bɔt pliz, wi nɔ wan mek yu du otherwise, but rather mek Salone pipul gladi fɔ se yɛs, di tɛm we dɛn bin apɔynt Ambrose Michael Sovula, bɛtɛ bin de. Lɛk a bin tɔk di ɔda tɛm, da wan we bin de na da chia de sa, in bin de blɔk trafik. So we i blɔk trafik, i de gɛt fri rayd. A nɔ wan mek yu blɔk trafik. A wan mek yusɛf sidɔm na trafik wit di Sierra Leoneans dɛn. So if yu sidɔm na trafik wit di Sierra Leoneans dɛn, yu go rili no wetin wi de go tru we wi de na trafik. Bɔt if dɛn klia rod fɔ yusɛf pas, yu nɔ go no wetin de apin. Lɛk aw yu bin de nɔmɔ, we yu bin de Lumley, yu bin de ɔl dɛn say dɛn de. Yu si aw we dɛn kɔl yu, aw yu bin de zum tru. Duya sa. Wish you all the best. Bɔt if tin nɔ go fayn, wi go kam bak na ya, wi bigin rimaynd yu fɔ di mɛsej we wi sɛn to yu tide. Na in mek wi kam ya fɔ sɛn dis mɛsej. Ɛn to fambul dɛm, wi go de ya bak tumara. Till we meet again, Triple A se, tata.